Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya. Chaulere chodabwitsa ndi chokoma mamvekedwe yake, chimene chidapulumutsa munthu wochimwa ngati ine. Kale ndinali wotayika, koma tsopano ndapulumutsidwa. Ndinali wosaona, koma tsopano ndikupenya. Ndi chaulere chomwe chidaphunzitsa mtima wanga kuchita mantha, ndipo chaulere chidachotsa mantha anga. Chaulere chimenecho chidaoneka cha mtengo wapatali nthawi imene ndinakhulupirira koyamba. Mu zoopsa zambiri, ntchito zolemetsa ndi misampha ndidadutsamo kale. Chaulere chimenechi chandisamalira mwamtendere kufikira lero lino, ndipo chaulere chidzandiperekeza kunyumba kwanga. Ambuye andilonjeza zabwino, liwu lawo lindipezetsa chiyembekezo. Adzakhala mtetezi wanga ndiponso gawo langa, ngati moyo udzakhale ukupitirira. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ndidzakudalitsani tsiku ndi tsiku ndipo ndidzalalika za zodabwitsa zanu. Ndidzakuyamikani Inu Mulungu wanga, Mfumu yanga. Ndidzalemekeza dzina lanu nthawi zonse mpaka muyaya. Ndidzakuthokozani tsiku ndi tsiku. Ndidzatamanda dzina lanu mpaka muyaya. Chauta ndi wamkulu ndi woyenera kumtamanda kwambiri, ndipo ukulu wake sitingathe kuumvetsa. Mibado ndi mibado idzatamanda ntchito zanu, idzalalika ntchito zanu zamphamvu. Ndidzasinkhasinkha za ulemerero ndi za ufumu wanu waukulu. Ndidzalingalira za ntchito zanu zodabwitsa. Anthu adzasimba za mphamvu zanu zoopsa, inenso ndidzalalika za ukulu wanu. Adzasimba za ubwino wanu, adzayimba nyimbo zotamanda kulungama kwanu. Chauta ndi wokoma mtima ndi wachifundo, wosakwiya msanga, wodzaza ndi chikondi chosasinthika. Chauta ndi wabwino kwa onse, amachitira chifundo zamoyo zonse zimene adazilenga. Zamoyo zonse zidzakuthokozani Inu Chauta, anthu anu onse oyera mtima adzakutamandani. Adzalankhula za ulemerero wa ufumu wanu, adzasimba za mphamvu zanu, kuti adziwitse anthu onse za ntchito zanu zamphamvu, kutinso asimbe za ulemerero ndi za ufumu wanu waukulu. Ufumu wanu ndi ufumu wamuyaya, ulamuliro wanu ndi wa pa mibado yonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndidzakudalitsani tsiku ndi tsiku ndipo ndidzalalika za zodabwitsa zanu. Chilimbi 2. Kwa inu nokha Ambuye timayang'ana ndi chikhulupiriro. Inu nthawi zonse muli pafupi ndi omwe amakukhulupirirani. Chauta ndi wokhulupirika pa mawu ake onse, ndi wokoma mtima pa zochita zake zonse. Chauta amachirikiza onse ogwa m'mavuto, amakweza onse otsitsidwa. Maso onse amayang'anira kwa inu, ndipo mumawapatsa chakudya pa nthawi yake. Mumafumbatula dzanja lanu, ndipo mumapatsa chamoyo chilichonse zofuna zake. Chauta ndi wolungama m'zochita zake zonse, ndi wachifundo pa zonse zimene achita. Chauta ali pafupi ndi onse amene amamutama mopemba, ali pafupi ndi onse amene amamutama mokhulupirika. Amene amamvera Chauta amawapatsa zofuna zawo, amamvanso kulira kwawo, nawapulumutsa. Onse amene amakonda Chauta amawasunga, koma Chauta adzawononga oyipa onse. Pakamwa panga padzayamika Chauta, zamoyo zonse zitamande dzina lake loyera mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kwa Inu nokha, Ambuye, timayang'ana ndi chikhulupiriro. Inu nthawi zonse muli pafupi ndi omwe amakukhulupirirani. Chilimbi 3. Inu Mfumu ya mibado yonse, njira zanu ndi zangwiro. Ambuye Mulungu Mphambe, ntchito zanu n'zazikulu ndi zododometsa. Inu Mfumu ya anthu a mitundu yonse, njira zanu n'zolungama ndi zoona. Ambuye, ndani angapande kukuopani ndi kutamanda dzina lanu? Paja ndinu nokha oyera. Anthu a mitundu yonse adzabwera kudzakupembedzani, popeza kuti ntchito zanu zolungama zaonekera poyera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Inu Mfumu ya mibado yonse, njira zanu ndi zangwiro. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aroma, Aroma 8, verse 1 mpaka na 2. Palibiretu mlandu wotsutsa anthu amene amakhala mwa Khristu Yesu, popeza lamulo la Mzimu Woyera lotipatsa moyo mwa Khristu Yesu landimasula ku lamulo la uchimo ndi la imfa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Yesu Khristu adamwalira chifukwa cha machimo athu kuti atiperekere nsembe kwa Atate. Yesu Khristu adamwalira chifukwa cha machimo athu kuti atiperekere nsembe kwa Atate. Adamwalira ku dziko ili la machimo ndipo adaukitsidwa ndi mphamvu ya Mzimu kuti atiperekere nsembe kwa Atate. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Yesu Khristu adamwalira chifukwa cha machimo athu kuti atiperekere nsembe kwa Atate. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Abwenzi oyera a Khristu akukondwera kumwamba. Iwo adatsatira m'mapazi ake mpaka kumapeto, nakhetsa magazi awo chifukwa chokonda Khristu, ndipo adzakhala naye limodzi mu ufumu pa nthawi zosatha. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli, pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Abwenzi oyera a Khristu akukondwera kumwamba. Iwo adatsatira m'mapazi ake mpaka kumapeto, nakhetsa magazi awo chifukwa chokonda Khristu, ndipo adzakhala naye limodzi mu ufumu pa nthawi zosatha. Mapemphero. Tiyeni tipemphere kwa Khristu gwero la chiyembekezo kwa onse amene amadziwa dzina lake. Ambuye mutichitire chisoni. Khristu, umunthu wathu wofowokawu suchedwa kulephera. Tilimbitseni ife ndi mphamvu zanu. Ambuye mutichitire chisoni. Kuchisiya pachokha chilengedwe chathu n'chopendekera ku tchimo. Lolani chikondi chanu kuti nthawi zonse chibwezeretse chilengedwe chathu ku chaulere. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye, tchimo limakuyipirani, kulapa kumakusangalatsani. Musatilange ife mu ukali wanu ngakhale pamene tachimwa. Ambuye mutichitire chisoni. Mudakhululukira mayi yemwe adalapa machimo ake, ndipo mudasenza pa mapewa anu nkhosa zobalalika. Musatimane ife chifundo chanu. Ambuye mutichitire chisoni. Kudzera mu imfa yanu ya pamtanda mudatsekula zipata za paradizo. Lowetsani mu ufumu wanu onse amene adali ndi chiyembekezo mwa inu. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Mulungu Atate athu, munabweretsa chipulumutso kwa anthu onse kudzera m'masautso a Mwana wanu. Lolani kuti anthu anufe tithe kudzipereka ngati nsembe ya moyo ndipo potero tidzazidwe ndi chikondi chanu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.